Tikilluaritsi Unneqqarissaarsunut. Immaqaluunniit Halloweeneqqarissaasut. What? Uu, uanga Bjarne. Spooky. Uanga Pani. Spooky. Paniortugaq. Paniortugaq. Ha? Massakkut imaattuuteqarpugut. Pumpkin. Græskar. Kalaallisut naluara ateqarnersoq. Pumpkinit. Pumpkinit. Aa. Tassa massakkut titartarujoorpugut, Halloweeni malunnartilaarniarlugu ilaa. Sure. Ja. Ja. Una pingasunngorneq isiginnaartitassaqarpugut marlunnik neriulluta Halloweenerpallaarsinnaasut Ghost Trackersimik nutaamik sananiaraluaratta pinnannikooriaratsigit EMF-it, Spirit Boxit, taavalu arsaaqqat nikisinneqaraangamik aalasartut. Taakkua atorlugit uunga imatut misigisimanerulluta nammineq immersorpallaarnatigu aliortortuugutta. Taava takusinnaassagaluarparsi. Taavalu immaqa nuannernerussagaluarpoq. Aliortukkanik takulaarluni ilumoortunik. Maaniilluta misigereerparput tassa EMF aallarsartaqattaartut arsaaqqallu nammineq aalaleriasaartorsuullutik. Sunaaffa manna aliortugaqartoq? Uanga upperinnga. Ukiut tallimat tamaaniinnikuuvunga. Malussarnikuunngilanga. Iluu taannaluunniit tarrak takunikuunngiliuk? Tarrak. Taanna nipilersortartoq. Takusaqarnikuunngilanga. Yes. Anyway, uagut ukua suliarujuussavagut. Arlaannik ersinalaartumik isikkoqalertillugit. Or not. Ja, kisianni imaattoq attaviginnikkusukkussi uuma ilumuuissumik uppernarserusukkaluarpaat kalueqarnersoq. Taamaammat allalaaritsi. Taavalu taanna allannikoq qanormaa ateqarnerpoq. Allaqqilaarniarit, Suu, teknisk fejlertuulaaratta e-maili annaasooratsigu misissorusukkaluarparput haunted house-ersi. Nipangiunniassavat. Kisianni massakkut suna isiginnaalerpa? Ja, ukua suliarujoornerani utaqqiisaa isiginnaalaarniarsiuk Carl von Jensen. Carl von Jensen? Ja. Okay. So. Naamik. Aap. Ai. Hendrina. Oqareerpugut Hollywoodimi kisimi taamatut isikkoqartarput tarnerit. Peerniaruk. Iserit. Aa. Aa. Aap, qaniarit. Ingerlaarlutit. Qujanaq. Ikiugassaalaartunga aana. Aap, sumimmita ikiugassaavit? Nalunngereersinnginnakku. Uummannguara. Piffissarput suli aallartinngitsoq ikiulereernavianngilakkit, assat peeruk tarnerinuku. Qanoq ikiugassaavit? Akissaarpunga. Qujanarmi. Qanoq ikiugassaavit? Uanga arnaata mediumiunasoreerpara ilittulli. Ilu. Assat qalaruk. Qatuavit. Baba. Huwa mama. Amen, amen. Qanoq paaseqarpit arlaat? Naamik, malugarsaqanngippunga. Mobilit tigulaaruk. Aa. Hej, Asas. Aa, aam. Aap. Nalunngitsorsuullugu tamaaniit Bubba T-minnguaq pitsilleraangerlugu. Taanna arnaq. Qanoq nalunngiliuk sianilersoq? Aa, isumaqaavikkaluarama una uanga mobil. Aa, uanga una mobilera. Hallo. Ja, Claire von Jensen. Naamik, Claire von Jensen feriarpoq. Uanga Carl von Jensen. Aap. Oo, ma illa. Utaqqilaarit. Aap. Aap, tassa. Tarnermik aggersaasinnaavunga. Ilissinnut, suu. 5000 kroner. Tarnerit kiffaannginnamik. Aap, aggersaalerpunga. Bye. Hendrina. Aliminnguaq ateqarpoq ikiugassaavoq, ikaniippoq KNR-imi. Maannakkunnguaq ikiulaaruk, okay? Qaa, peerniarit. Uannut uteqqissinnaavat. Uffami illeqarpoq aamma. Sooruna eqqarsartutit arnaatit mediumiusoq? Sumi tamaaniikkaluaraangamaluunniit eqqarsaatikkaluunniit qanoq pineq nalunngitsorsuusaramigit. Tassa arnat tamarmik taamaareerput. Soorlu qanorsuarluunniit mobiilikkut takusinnaassavaa sumi innersititsisarput? Naamik paasinngilat, ilaatigut soorlu imaattoq, illoqarfimmi illua mobiilia batterioruttoortorsuugami. Taava angajuma mobiilia atorakku, sianerfigigakku, ingerlaannaq oqartorsuulluni: Hej, asassak. Nalunngereertorsuullugu uangaasoq. Imminut tusaasinnaavit? Ja, sooruna. Mediumiusut paasisinnaaviuk? Naamik. Eqqarsaatigilaariaruk. Immaqa uanga mediumiullunga naloriorpara. Immaqa kalerrereertarlugu angerlaraangama. Aa, taamatut. Okay, Anna. Aani aqullulerpunga. Okay, here is what we're gonna do. Okay? Unnugu sinilereerpat, ila sinilereerpat mobiilia tjekkissavat akissutissat tamaavimmik tassaniissapput. Kuuja naluara. En, to, tre, fire, en, to. Imaluunniit taakkua aamma qulingiluat tulleriit, naqinnerit. Seksiliuinnassaatimata. Wow. Taannaanngikkuni, qatanngutippit mobiilia eqqarsaatigaara. Aap, taanna seksi. Aap. Yes, qujanaq maaniikkavit. Ja. 5000 kroner. Ja, aap. Nalunngilara kilisaammik sulivutit akissaqarputit. Nalunngilara taanna. Illuinngitsoq. Nukikkippallaarputit sakkortuallaarpoq. Ha? Oqareerpunga. Hallo. Hej, Tornaarsuk. Maannakkuunngitsoq. Naamik maannakkuunngitsoq. Oqareerpunga qallut pillugit utaqqilaarit. Hendrina Henriksen! Tassa. Qallut pillugit aperiniakkit piffissaqassapput. Aat. Aap, angakkoqarpoq aamma Tartoq taanna. Naamik, Tartoq, Tartumik ateqarpoq, aap, taanna taassuma ikiorsinnaavaatit, okay? Aappi. Bye bye. Tassa ila, ilaquttatit alianaat taqqama aaku. Ila. Pavia Paul takujuk. Angajuatagooq. Nalusorsuullugu allalerfigitilluni. Suu. Naa, utaqqilaarit. Hallo. Hej. Hej. Kalinngussuuqqaanga. Ja, qujanarujussuaq. Suu, illinnguarlu. Neriuppunga assut oqaatigissanngikkutit uku oqaluuserisavut Kalinngunaasannut. Aap. Kisianni qujanarujussuaq. Suu, illinnguarlu. Aap. Ila. Bye. Bye bye. Allanik oqassanngilatit ila, ila. Ajunngilaq. Anguaruna. Uff. Taava Tornaarsussuup sianerfigaluninga ulapittunga Tiavulu. Aa, Tiavulu Tornaarsuunngilaq, Tornaarsullu Tiavulunga. Ila, ila. Illinnguarmi qanoq ippit? Suu. Suu. Oh my. Nå, qanoq igaajuk? Isiginnaagarput? Suu. Aa, ja. Hendrina nuannareqaara. Hendrina Hendriksen. Ja, taanna Kaluajarinnguaq. Suu, Kaluajarinnguaq. Nå. Ukua ingerlaterujoorpugut massakkut. Ja. Uanga qalipaataa attortoorakku aallaqqaataaneq. Qaa, suliluunniit imaattunga takuuk kiisa uanga naammassilinngilara. Ja. Naammassiliippunga. Naammassissaqarpunga. Tuavi. Ja. Sooruna Halloweeneqartartoq? Aamma taanna inuppassuit nalorarpaat. Aamma uanga nalugaluarpara. Aatsaannguaq googlerakku. Anyway, ima Celticit, naluara Celtic suunersoq, kisianni Yu-Gi-Oh-minngaanniit Celtic Guardian eqqaamara. Celticit katersuisarsimagamik, farming, nalusimassanngilarsi, soorlu makkua græs, eller hvad siger man? Naatsiiat. Naatsiiat, sukujuit nerineqarsinnaasut katersortaramikkit. Taava ila ukiuleriartoraangat oktoberip naajartornerani qatsertarsimagamikku nuannassuarlutik. Ja. Taava kingusiinnaa taanna atorneqarnera allanngortilaarami, iluartut Saints. Aap. 29-ani qatserneqartarsimagamik. Aha. Taava taamaasillutik taanna unnuk taaneqartalerluni Hallows. Ja, All Hallows Eve. Ja. Taava kingusiinnaa allanngortinneqarluni Halloween. Aamma nalunngilara græskar suminngaanneernersoq. Aa, suminngaanneersoq. Tassa aamma Irlandimi oqaluttuatoqaq Jack O'Lantern. Aa. Taanna pillugu qanoq græskarinik kingulliortalersimanersoq. Aa, qanoq. Tassa taamani qangarujorujorujussuaq eons, eons, eons ago oqaluttuatoqami imaappoq. Tassa Jack O'Lantern ila. Saatani upakaasuttaqattaarsimagamiuk. Taava aamma taanna saatani arralluni, qanoq aamma. Ila. Taava Jack O'Lantern toqugami, ila, Stingy Jack. Stingy Jack. Ja. Toqummat saatani imaassaaq, naamik, naamik, naamik. Qilaliassanngilatit. Kisianni ruamut tarneri ilissuara. Taava taamani Irlandikkormiut imaattortarsimapput. Tarnit soorlu ersisaarniarlugit, peertinniarlugit. Ruanut kiinaliortalersimapput. Naatsiianullu. Kisianni Amerikkamut emigreriartornermini, Amerikkarmiulluunniit paasisimavaat ajornannginnerusoq græskarnut kiinaliorluni. Aa. Taamaammat massakkut maaniippugut. Ja. Imaaliorluta. Ilaa. Imaallaat paasivat. Akissaajartippaatigut Irlandermiut. Ilumut 80 kroner. Gange to. Nå. Naammassiliuk? Naammassiniarsarilerpara. Qaa, tuavi. Utaqqiisaa. Isiginnaarallarniarsiuk. Sunama? Detektiv. Nummer 3. Episode 3. Sussappammita. Ilaa, susoqaleqaa. Isiginnaarluarisi. Illoqarfik manna. Oqukkiartuinnaq. Oqukkiartuinnaq. Lance, eqqissillutit, meeraallutit uteqattaarnikuusat. Bamsi sinippoq, bamsi sinippoq, ilaa. Aana arnaq toqunikoq. 0 meter per sekund, hektopascal. Hektopascal. Pedro Pascal. Dovin Smirs Ondskabs Aktieselskab. Okay, okay. Nå, aana arnaq asinasi taanna. Pingasulia. Anaana qassini meeraqarami. Paasisinnaavara kalaaliuguni meeqqani ulikkaartoq kisianni. Okay. Ha? Nikippoq. Ha? Bamsi. Lance, eqqissillutit. Erinarsoqqigit. Bamsi sinippoq. Bamsi. Nikippoq. Tassami bamsi una toqutsisoq. Taamaammat una bamsi sinippoq atuinnavittariga. Inuunerma tamaat uunga piffissamut pisippaanga nukittuffigisakka. Piinnaanikka. Oh my God. Bamsi una toqutsisoq. Niaqulaanngilanga. Uanga neriuutissaq kingulleq. Kaajasak. Aatsaat taama torratsi. Upperineqarnavianngilatit. Kia upperissagamitit, aa? Aa? Immaqa aatsaat taama torratsigisumik iliuuseqarpunga. Bamsiararsuaq pulaffigalugu. Qaa, nas. Naluara qanoq oqassanerlutit. Ha? Kapuussaakkit, ha? Kapuurulusaakkit. Ja. Vintittaraa, qaagit! Qaa, takuuk, oqaluppoq aana! Sunaana? Oqaluppoq! Bamse? Aappiaana aana! Lance? Ulapippugut, ilumoortumik toqutsisoq, ujarparput. Naammaleqaaq. Aana toqutsisoq. Uummannga maanna atorneqalerpoq, allanik utaqqipput. Ajunngilaq. Nuliappi qimakkamatit. Tassunga tunngassuteqanngilaq, takuuk kamera qaajuk filmiliussavara. Allanik atorneqalerpoq, qaa tuavi. Fint. Pinsitta. Kaakin takussagaluarpoq. Nassianik. Imaapputit aana toqutsisut kamera qaajuk. Malugisarnianngilara. Qanoq assut, assut. Aana, qaa, sioqqinnga, pilattussaakkit, aa? Pilattorulussaakki. Qanoq isillutit bamsiullutit taama oqimaatsigisut tigusinnaavat? Naamik, sooruna bamsersua pulaffigigit? Qanormi allatut? Taanna Arne Dahl marluliaq toqukkakku ingerlaannaq pisarigassanik tiarfiluarsuaq. Aa, taanna Zlataninngaanneersoq suleqatit utertinniaruk. Qanorsuarluunniit ilioraluarpat piareersimaffigaara. Taannaana pissarsiarinaveeripput. Aamma pissarsiarigaluarutsigu sussagami bamsersuaq pinniittorsuaq nassuertinniaruniuk. Inaqulartigisugam! Aa! Nammaleqqaar. Qaa takuuk ukiorpassuit kisimik ukiut marlunngorput qaqugu unissagatta. Oh my God, ilumoorputit. Soorlu tamakkua filmini inuit marluk unammerujoortut. Soorlu Batman Jokerilu. Ai, Batmaniunngilatit maskersuit peerniaruk. Aamma Batmani toqussinneq ajorpoq, toqoraasuunngilaq, illit toqutsisarputit. Toqoraasuusikko! Aa. Kak, kak. Ila kiisa ilikkarpoq. Qaa, pinsittaaraq! Qaa, iginna taanna kamera! Sunaana? Qaa, takuuk! Ai, oh my God. Lansi, ulapippugut, piffissaqanngilanga, uumaannguarnga, takuuk qiviunaasiit tillinniarfigitipput, aamma unnuaq aallaasersortoqarpoq. Tuaviorpugut, taava aamma amutit eqqartuussiviliaattussaavoq, qaa ikiuukkiartorniarit, tuaviorpugut, Lansi. Naammaleqqaar. Eqqarsarpunga tulliani Chucky-tut ilinniarlunga angalaarujoorlunga meeqqat ersisarlugit. Immaqaluunniit pisattani. Arlaannut inissillunga uninngaannarlunga. Arlaat pisiarissavaanga. Taava pisattakkut nutsiinnaavillutik taamaammat periarfissaqarlualaartukusiuk. Niaqulaarputit. Naamik. Niaqorluttarunnaarnikuuvunga bamsinngoramali. Aamma suut pinerpoq flormelis mamarilerakkit. Ah, soorlu mannakaatorluni. Flormelis. Ui. Kaa inuuneq sakkortooq. Taamani politiinngorpunga. Illoqarfik oqukkiartuinnarmat. Taamani unammillernartuutikka kiiorlunga atuaqatiga pinerluttuliortoq ilinniakkeriumiinnanani. Taava takuuk atuaqaterput alla sullippaa tassunga soorlu, ilinniakkerilaaruk taamaasilluni. Taava uanga ilinniartitsisumik oqaraluarama oqarlunga, ai takuuk pinngitsaalillugu sulisinniarsuppaa. Oqarpoq, uppernersaatissaqannginnavit susinnaanngilarput. Soorlu maannakkut. Maannakkut, maannakkoqqissaaq. Bamse toqoraasartoq, flormelisitortoq. Kai, taamani inuuneq aqinnerulaaq. Uanga eqqaamaneruara sodavand chipsillu pisiariniaraanni 20 kroneqanngitsulluunniit. Right? Taamani filmerniaraanni takueera immaqaluunniit filminik atorniartarfimmut aqqusaaqqaarluni. Taava inortuigaanni akiliisinneqartarpoq. Ila. Maannakkut, it's like Netflix, HBO Max, Disney Plus. Taavalu immaqa Cartoon Network ullaakkut qilanaarluni aallartinnissaanut atuariartunngilaat. Atuariartunngilaat, all right. Anyways, nassuerniarit. Toqutsivutit. Aa, makarput. Oj. Huh. Okay. Wow. All right. Eqqumiikkaluarpoq kisianni akuerisinnaavara. Suna? Takujumaarpat. Iluatsitsilluarina. Suit, uangaana timera, sulersivara timera unitsinniaruk. Perit, perniaruk. Suit, suit, aa! No! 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 Qanoq taamaasiussamik, no! No! Suinga, no! Assut. No, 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 taama, taama, taama. Siunissami meerartaarusuppunga suli. Nassuissaanga, nassuissaanga unitsinga. Pitsitaaq! Pitsitaaq! Takuuk, annertarpoq imaattoraanga. Assut taamaasiornarniak naamaqaaq. Susoqartoq una? Uangaavoq, uanga toqutsisuusunga. Okay, piareersimagit. Timmineq uterpasilerpoq. Naa. Au. Annermik. Sooruna taamaasiortoq? Naa. Inupiluk? Naa. Naa. Pissaritipputit. Ilumoortumik massakkut ukiut tallimat, ja. Ukiut tallimat. Nikuissinnaanngilaq. Naammanngormanaak utaqqilaaputua. Qanoq nikuitissagama? Oqimaappatta. Nakkarama anneq. Sumut nakkaravit? Taanna nerrik. Nå. Suliorpit? Ja, naammassigama. Ja. Takussavisi? Takussavisi? Ghostface. Ghostface-iliorama. Wow. Ja. Torrapajuk. Ja. Taamani immaqa pupaleruttoratta Scary Movie-mi aamma ilaanikuuvoq. Ghostface. Sure. Ja, illummi suliorpit? Ja. You thought it was pumpkin, but it was me, Dio. Naluvissiuk, JoJo's Bizarre Adventure. Anyway, maluginiarsimassavarsi imaattunik, græskarinik peqallattaasoq isiginnaarnissinni. Ja. Una ilanngullugu qassiuppat videomiittut? Ja, ilanngutassiat tamaat. Ilanngutassiat tamaat. Ja. Qassiuppammi? Qassiuppammi? Taava eqquisoq, eqqoraa qassiunersoq. Pinnassinnaavoq Brugsen Nuumminngaanniit 200 kroner gavekort taavalu. Una t-shirti unneqqarissaasunut allaqqasoq. Yes. Ja. Ja, qujanarujussuaq Brugsen. Imaattoq, una ikkukkumaarparput Facebookikkut. Taava Facebookikkut ikkukkutsigut imaattoq, kommentarersinnaavusi tassani. Suu. Taava taanna eqquisut amerlappata taava makitsiinnarparput. Ila. Ja. Ja. All right. Assa. Illippai, kusan. Ila, ilimaginngeruttorlugu taama torratsigissasoq. Ja. Misigisimallugu avakarlugu, nuileriallarami. Illit suna filmini Halloweenerpalaartumik nuannarinerpaaviuk? Nuannarisorujussuusarpara Halloween Before Christmas, kisianni Halloween Before Christmas. Halloween Before Christmas. Halloween Before Christmas. Nightmare. Ja, Nightmare. Nightmare in Elm Street. Nightmare Before Christmas. Aa. Kisianni ersinartupilussuup, like, horror movie. Aa. Uanga aamma ersinanngilaq illernalaarpoq. Army of Darkness. The Evil Dead-iup. Ila. Aa, aa. Illit? Uanga imaattoq. Eqqaamasariga mikisuullugit isiginnaartarnikuullugit Friday the 13th. Taakkua nuannarisorujussuupput. Nutaanngilaarput. Halloween Before Christmas. Halloween Before Christmas. Yeah. Yes. Ja. Qujanarsuaq. Ila, qujanarujussuaq isiginnaarassi. Ja. Ila. Neriuppunga ajugaassasusi. Ja. 200 kronerujussuaq in this economy. Uanga eqqorsinnaavara. Naa. Yes. Yeah. Nuann. Nuann. Tullissaani takussaagut. Bye. Bye. Apartitsi. Aa, uanga aparusugut. Aa, aatsaat. Qarlunngilaq ketchup. Ketchup, kisianni soorlu amimut peerumanaartorujussuaq.